Mere muhtarom dustó buzurgó, Allah Rabbul Alamine formadde, فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة. Mere muhtarom dustó buzurgó, Allah Rabbul Alamine ó mujahed ókkolwá, zetará Allah Rabbul Alaminor rastar máze nizor mal oddó jan loiyóre jihad gorér, ítarare Allah Rabbul Alamine ó góror máze boi táikke dé uwá jihad no gorédde, jihador muhábbot dilor máze no anedde, jihadore fosón no gorédde manúic ínor uottún bóle Allah Rabbul Alamin mujahed ókkolore fozilot diyé, foçó alhamdulillah. وكلا وعد الله الحسنى. Ó duniyar musolmanor maiyafuain morotfuain ókkol, Allah Rabbul Alaminor diya ekká de nek wada asé, pak wada asé, yián beggúlor Allah bóliyore, وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما. Mere muhtarom dustó buzurgó, mujahed ókkolor bóliyore, mujahed ókkolore Allah Rabbul Alamin fozilot bokcíc goijjé, zetará boi táikke tarár uottún Allah Rabbul Alamin mujahed ókkolore fozilot bokcíc goijjé, أجرا عظيما, ajore azim loiyóre, dhoóñr dhoóñr ajor ókkol loiyóre, درجات منه, dorojar etobare, ومغفرة, magfirotor etobare, ورحمة, rahmotor etobare, وكان الله غفورا رحيما. Mere muhtarom dustó buzurgó, no buzódde manúic ókkol, Allah Rabbul Alamin maf goróinna, Allah Rabbul Alamin rahám goróinna. Mere muhtarom dustó buzurgó, Allah Rabbul Alamin dorojar etobare fozilot diyé dé Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam Muslim Corifor uggwá hádisor máze boyan gorédde, Allah Rabbul Alamine jonnotor máze bóle 107 doroja asé, ziín Allah Rabbul Alamin mujahed ókkolor bóli, zetará Allah Rabbul Alaminor rastar máze zaiyóre nizor jan oddó mal loiyóre jihad gorér goi, tarálla bóliyore raikké. Mere muhtarom dustó buzurgó, hár ekká dorojar dormiyanor máze bóle eddúr eddúr fasala de, eddúr eddúr dure de. Mere muhtarom dustó buzurgó, zomin oddó asmanor máze zeddúr dure, heddúr heddúr bóle dure, zetará Allah Rabbul Alaminor rastar máze zaiyóre jihad goríbo, Allah Rabbul Alamin 107 doroja Allar rastar máze jihad gorédde manúic ínore bóle bokcíc goríbo. Alhamdulillah. Mere muhtarom dustó buzurgó, Allah Rabbul Alaminor rastar máze jihad gorédde nizor mal oddó jan loiyóre, Allah tarálla ki fozilot ókkol raikké soóna. Mere muhtarom dustó buzurgó, ó duniyar zindigire fosón gorédde manúic ókkol, ze ekká de ahérator zindigi asé, yiánore fosón no gorédde manúic ókkol, Allah Rabbul Alamine Kurane Pakor máze formadde, ó mor banda ókkol, ze honókiya duniyar zindigi ze ekká de asé, yiánore ahérator zindigir bodolar máze zodi besibolla soódde enodde ói tákile, mere muhtarom dustó buzurgó, Allah Rabbul Alamine formadde, ó mor banda, tottún añí Hóda Rabbul Alaminor rastar máze zaiyóre jihad gorá foribó. Mere muhtarom dustó buzurgó, Allah Rabbul Alamine Kurane Pakor máze formadde, فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Mere muhtarom dustó buzurgó, ó mor banda ókkol, ze honókiya duniyar ze ekká de zindigi asé, yián honó zindigi no, yián hoddinna zindigi, yiánore zodi ahérator zindigir bodolar máze besibolla soódde enodde ói tákile, manúic íbattún soón saá de, añí Hóda Rabbul Alaminor rastar máze jihad gorón saá, añí Hóda Rabbul Alaminor rastar máze jihad gorón saá. Mere muhtarom dustó buzurgó, ó mor banda ókkol, añí Hóda Rabbul Alaminor rastar máze jihad goríyore, yátoba ducmonore ki goríba, kotol goríba, ducmonore haçiba, yátoba nize zitiba, فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Tuáñra iín bekar goijjó bóli no táijjo, añí Hóda Rabbul Alaminor nozdikot, añí Hóda Rabbul Alaminor hañsé Tuáñralla bóliyoré ankorib bicí dhoóñr dhoóñr ajor ókkol asé, foçó alhamdulillah. Allah mujahid ókkolla ki goijjé? Bicí dhoóñr dhoóñr fozilot ókkol Allah Robbul Alamin, bicí ar dhoóñr dhoóñr ajor azim ókkol Allah Robbul Alamin mujahid ókkolla toiyar gorí raikké, mere muhtaram dustó buzurgó. Hozorot Abu Huraira rodiyallahu taala anhu rewayet gorér, jonab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame one ze hadise pakor mazé formadde, Allah Robbul Alamin bóle zimmadari de de uwá manúicor, zibá Allah Robbul Alaminor rastar mazé zaiyóre ki goré, jihadolla bóliyoré niyóle, Allah Robbul Alaminor rastar mazé jihadolla niyóle, Allah manúic íbar zimmare bóle loi féle. Mere muhtaram dustó buzurgó, manúic íba zodi hayat asé de anot dói tákile, manúic íbare sowab uddú male gonimot loiyóre Allah Robbul Alaminor zimma asé de góror mazé wafes aní don. Zodi manúic íba cóhid ói giyé goi de anot dói tákile, mere muhtaram dustó buzurgó, Allah Robbul Alaminor zimma asé de bóle manúic íbare jonnotor mazé dahil gorón, foçó alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, jihadorer cóñço amol kiyal goródde manúic ókkol, jihad ze ekkán asé yián bicí dhoóñr amol. Sahabaye keram ókkole fusár goijjé, ya Rosulallah, ó Allar Rosul, Allar foigambor, ayyul amali afzalun, amol ólor bútore beggúnottún bare fozilot wala, beggúnottún bare bála amol honnán? Hén zattór mazé hoiyé, mere muhtaram dustó buzurgó, Hozorote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, ó mor ummot ókkol, mor sahabi ókkol, amol ólor bútore beggúnottún bare bála amol óiye de jihad, jihad ze ekkán asé yián. Mere muhtaram dustó buzurgó, ehón aññí óito one jihad ze ekkán asé yiánore cóñçottú cóñço amol bóli thaijjí. Allah Robbul Alamin Sura Toubar 19 nombor ayator mazé formadde, ó mor banda, haji ókkolore faní hába, Masjide Héramore, Héram Córifore tamir gorá, Héram Córifore torki gorá, yiánore jihador borabor buijjó, yiánore tuáñra uánor borabor buzón néki? Ze manúic aññí Húda Robbul Alaminor uore iman ainné, ahérator uore yekinore raikké, aññí Húda Robbul Alaminor rastar mazé zaiyóre jihad goijjé, Allah Robbul Alaminor nozdikor mazé din yián borabor no bóle, mere muhtaram dustó buzurgó, Allah Robbul Alamin zalem din asé, inore bóle hedayot no gorí, subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, Hozorote jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam, Sahih Ibne Hibbanor rewayat, Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, mere muhtaram dustó buzurgó, ó mor ummot ókkol, Masjide Héramor bútore Lailatul Kodoror din ratiya Hajore Aswador hañsé uggúa manúic fura raite rait Masjide Héramor bútore ebadot goijjé, Lailatul Kodoror mazé ebadot goijjé, Hajore Aswador hañsé fura raite rait fura ebadot goijjé, ar uggúa manúic tura gorí cómo, 1 gónta, adá gónta cómo Allah Robbul Alaminor rastar mazé cómo háraiyé. Mere muhtaram dustó buzurgó, Masjide Héramor bútore uá raite rait fura ebadot goijjé de manúic íbattún bare bóle Allah Robbul Alaminor rastar mazé tura gorí cómo háraiyé de manúic íbar, íba behétor, Allah Robbul Alaminor nozdikor mazé manúic íba behétor. Lailatul Kodoror din ratiya raite rait fura ebadot goijjé de manúic íbattún bare bóle tura gorí adá gónta, 1 gónta cómo Allah Robbul Alaminor rastar mazé cómo háraiyé de manúic íba behétor. Hajore Aswador muúntun raite rait fura Hajore Aswador dhake raite rait fura ebadot goijjé de uá manúic íbattún bare bóle de honó uggúa ar uggúa manúic Allah Robbul Alaminor rastar mazé tura gorí cómo háraiyé de, íba Allah Robbul Alaminor nozdikor mazé bóle bicí behétor. Ó duniyar musolman ókkol, mujahid ókkolor bicí dam asé. Allah Robbul Alamin Kurane Pakor mazé formaiyé de, ó mor banda ókkol, tuáñrar nofsot ze ekkán asé, ó mumin ókkol, Allah Robbul Alamine formadde, ó mor banda ókkol, aññí Húda Robbul Alamin tuáñrar janottú, tuáñrar mal loiyóre, aññí Húda Robbul Alaminor jonnot loiyóre besa kina goijjí. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. Ó mor banda ókkol, ó mumin ókkol, aññí Húda Robbul Alamin tuáñrar janottú, tuáñrar mal loiyóre, aññí Húda Robbul Alaminor jonnot loiyóre besa kina goijjí, aññí Húda Robbul Alaminor jonnot loiyóre bodola sodola goijjí, besa kina goijjí. Kiyólla, yíattún baré kúcir hotá ki óit fare? Allah Robbul Alaminor rastar mazé tuáñra aiyó, Húda Robbul Alaminor rastar mazé jihad goró, yátoba ducmonoré kotol goró, yátoba nize ki ó cóhid ó. Añí Húda Robbul Alaminor ze ekkán wada asé, sócca wada, sóhi wada, Touretor mazé, Injilor mazé, Kuranor mazé, ó mor bonda ókkol, añí Húdar rastar mazé zaiyóre cóhid óibar fúañti fúañti, añí Húda Robbul Alamin toré jonnotor mazé dahól goríyum. Foçó Alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allah Robbul Alaminottún baré bariyóre wadaré hone fura goróiya asé? Ó mor bonda ókkol, tuáñra añí Húdar loiyóre, tuáñrar mal edde jan loiyóre, añí Húda Robbul Alaminor jonnot loiyóre besa kina goijjí de, códori goijjí de, yíanor mazé tuáñra kúcire mano, yíattún baré dhoóñr kamiyabir ham, kamiyabir cis tuáñralla bóli ar ki óit fare? Foçó Alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, ítalla añí óite mone ekkána gorí nizoré nize Allah Robbul Alaminor rastar mazé jihad goríbolla bóli nizoré nize ki gorí félai, wakkúa gorí félai. Mere muhtaram dustó buzurgó, Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam Buhári Córifor uggwá hádisor mazé formaiyé dé, ze honó uggwá manúic Allah Robbul Alaminor rastar mazé zaiyóre bóle zohóm óibo, mere muhtaram dustó buzurgó, zohóm yían loiyóre kiyamotor din bóle Allah Robbul Alamin loi zaiyóre en hálotor mazé milibói goi, manúic íbar jisimottún noya noya hún ókkol baár de, endilla hálotor mazé zai bóle Allah Robbul Alamin loiyóre dol óibo goi. E húnor rong ódede duniyabi húnor rong ódde óibo bóle, kintu e hún inor rong, lou inor rong bóle mucka amborottún baré behétor óibo, mucka amboror húcbur dóilla óibo. Mere muhtaram dustó buzurgó, e hún ine cufaric gorí gorí beci beci egana gucthí ókkol nizor ahól wa eyal ókkolore cufaric gorí gorí bóle, húne cufaric gorí gorí jonnotor mazé loi zai faribó. Alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allah Robbul Alaminor mazé, Allah Robbul Alaminor rastar mazé cóhid ónnan, uá manúic beci bála manúic, beci bála manúic, beci kúckismot wala manúic. Ze manúic Allah Robbul Alaminor rastar mazé zaiyóre cóhid óiye, manúic íballa bóle fura zibonor mazé kufirir abostát, munafikor abostát, héndilla mere muhtaram dustó buzurgó ze abostát óibok, ze duggún guná goijjé, Allah Robbul Alaminor rastar mazé cóhid óibar fúañti fúañti bóle manúic íbar guná sáf gorí maf gorí de féle, manúic íbar bóle ki, manúic íbattún jonnotot zaito honó bada no táke, kintu foriyar hukuk manúic íbar uore, manúic íbar uore no táka foribó. Mere muhtaram dustó buzurgó, Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formar, Hozrote Ibne Abbas rodiyallahu taala anhu boyan gorér, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, duwa suk bóle jahannamor oinor mazé no zaibo, uggwá óilde uá suk uá, zibá bóle mere muhtaram dustó buzurgó, duwa suk bóle jahannamor oinottún hefazot tákibo, uggwá bóle uá suk uá zibá Allah Robbul Alaminore dhoraiyóre háinne, dui lombor mazé óilde uá suk uá zibá Allah Robbul Alaminor rastar mazé zaiyóre faháradari goijjé, e suke dunuwa bóle jahannamor oinottún hefazot tákibo. Foçó Alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allah mujahid ókkolor ki ki fozilot ókkol raikké añí tuáñra ekkán bar buzí. Mere muhtaram dustó buzurgó, ar ze honó uggwá manúic jihad ze ekkán asé, yíanore héyal dilor mazé no ane, jihad duniyar mazé háyate zindigi táite jihad no gorí, Allah Robbul Alamin manúic íballa wait raikké de. Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formaiyé, ze honó uggwá manúic en hálotor mazé bóle duniyaittún moijjé, zibá duniyait háyate zindigi táite jihad no goré, íbar dilor mazé jihador héyal nái. Mere muhtaram dustó buzurgó, manúic íba duniyaittún bóle ekkán munafikir thila loiyóre duniyaittún moijjé, munafikir thila loiyóre duniyaittún moijjé. Foçó Subhanallah. Ítalla añí tuáñrare Allah Robbul Alamine, mane ze Allah Robbul Alamin jihadi walalla, mujahid ókkolalla ze fozilot ókkol raikké, e fozilot ín loiyóre jihad goríya boni, mujahid boni, jihadi walare modot goríya boni, duniya yíanottún iman edde amolore banai debolla beggúnore toufik nosib formouk.